Yeah. Selamat pagi, kuya mora, kia ora, malo, whakalowhalai atu, pula vinaka, good morning, talofa, falava, Samoa, se o atu nupeli. Skosi sila mai maka duaka la MUSS MA LE FA'ASOA. Ngale duaka la arka wana maka wana mika yeso. E toe fatalo fatu pa ia malmamalu Samoa se watu nupele. Ile soafa man malo Yesu Keriso lo tato alii mo lo tato faaola malo le soifua manuia malo le langi mama whawhetai foi ua toe au lia mai le ne yaso fou e whapopo yaso tato wola. Ke asu kasi whako ala. Kwa ese fa yale moelenga moe ia ua makwa I mau wale le singa malolo o malolo ngarwenga ngeyas. Ia fanga umalo malo ia le kwa ipulo wa ia afu malpovi. Mai o tau le neyaso vi ia mawhaftai le lofa malanga leo le tua lo tātou tamai le langi. Ia o tātou au lia mai fo le neyas fo fa popo yaso lo tātou wola. O le aso muli o le nei fo iwa yaso. Aso to anai, aso valu o November, lua afe lua sfuma lima. Ese fo yala ngona neyas to anai, ese ana ngona neyas to anai, fa uma pea tato whaftai. Whaftai, I le tato maftanga ma whanawhana, ua avea lava le nei upenga whailangi ma mea ua peita tau o se ole pumoni e sa oale upua o Samoa ole ainga po fea lava e te lala ai a whaio oia Samoa moni e inga uma tatou mea ngai la ngona ia MUSS MA LE FA'ASOA le ngangal fia ma le ngangal whaftai ua iaina I Samoa te tala noa tuai ma whaasoa tuai ia wanga kasi Samoa le Kongo Malaysia ngale salamat pagi apa kabar saya bagus baik e feo lolo fe alfa Malaysia astaulia le saya nama MUSS saya dekat ini bikin makan mana-mana ada bagus Jenganga broken. Ayo so fasolo ako ale mea na yau sina si o tatou atunuu tamama tinama tutua talofa mai o tau talofa e na yo tinama na yo tamama tua ia fatalofa tu MUSS MA LE FA'ASOA le nei vaenga le aso whawhetai I la o tonga luenga o le upumoni lava e le kai nga kaofia la whawhetai ia o tau tamama tinama tua ona o le tau ngaluenga. O le ale tau ngaluenga e whai, pati te oto mai le whepo, I malo o tau whali, ma talo sia, le alo whaiva na I o tau walo, mai na I o tau whanau. Ia, I te ute mga luenga whai, I lea aso, ma le aso, lau pule lea, whawhetai. La inga salevi, o tau sunga I whawhiangainga tau le langi, ele ngalo, la o tau tua matavela, o manui asi o tātou atunu, o la o tau tatalo, o la o tau matawhai yoi whai pea le nei aso, o le lau ngā atu, o le upu, o le atua, o le tala le leia Yesu Keriso lo tātou li ima lo tātou whahola. E whawhanga I nai loto manganga, o alo mawhanau asi o tātou atunu, o le manuia foi na, ele kai anga ngalo I kia ule tau matawhai yoi. Le anga po o fea lava o Iaise Samoa. Peke ngofo I Amerika ai kakalos whaife au I Samoa.
o lātou lava lea matawhai. Talo sia alo ma whanau sa tātou tunu Samoa o loo salala waile nei lalo langi atoa. Ia wai, ela vela mo ka ika mea lea o ina mo le tu whaftai. I la o taunga luenga whai pea i le aso le male aso. Lau pule lea a whapea foi o le asa o tau whafonga mai i whaasoa MUSS Ma Le Fa'asoa. I senga ngana o le tau tamali i la tau whafonga ia malu ave fale i le tau fina ngalo. Wha ngalo mai si o tau atali. O le asko nga i la songi so le kako koe ngofo mo kako koe ma fau i kaimia o kako i Samoa. Pe o rai kaimingi asko nga. So le au ke ka ua le aso le o le asko nga i ua ia o laikiki. Primary school alu runga i kolisi. Au ke ka ua le asko nga i peise aso veanga le makua i o ka whaali. Ia. Ai sea. E o ola yes whalaili. O ka wha akuro. O le ulu matua ia so se whanaunga ai mai se al au po. Kamba. E mako. O le ulu makua ia. E o ola yes whalaili wha akuro wha pea o i ka whewhe. Wha pea o le asko nga i whaisinga malolo ai le iloa. E le ai. Pe ka le lima le ongo al waweau. So le ai ku whangu mai lo mit. E le kai ngalo i kia. E moni ala upule whaiak. E le ngale kia o si o tatina. Ilana tautua matavela au ase manuia mātou whana. Tole, au whika ku iai po se meo le whiko kausanga. O leo ke mangkua. Tole, ma ngale ka le ongo whalongo ku so le kauwhangu. Lengi. Ngofo ilunga. E la ai u kala ali i maumanga. E la ai kala roa ali maumanga. So le kake kangi o ka whaali a wale pongi sa. Ai makanga sa vavali yuka le i le maumanga. E ka ele walu. Waki ki e me lunga au vai maunga ua. A makanga sulu mali la ko i kiki au o le afo. I le maumanga. Ia. E kokoso kua au ka vai makaolo, kua au ka vai il waweao kangia kua e mua kua i lumasi o ki ngamasi o malanga uonga. Ara e makefka ngisia kua ma ua i kua male markamasi anga uo. Leo langa sa tātou wolai. E whai o le alu yuka, whai le vele ngā kalo, ai umafoi. Koe whai ave ngā kalo koe amo mai. I le fiku le valu kausanga. Whai ngā kā o leo langa sa ka kua wolai. I la aso, ai mai se asko ngai. So le, au ngofo ngemo koe mawhau ai. So le, whawhetai le atua, i si au tina, i ki ngā le saua, e sasa wheanga le, ia ka ikai le, i le, e sasa ma ia, ai e whainga tā lava ia, o leo langa sa tātou wola mai ai tātou, e leise me maua masfile mu, Ai se yo o fo ilal va vea la sa, so le, o fo ia so ia sa fai kula fongo, e kauanga malama e kai au le se asu lunga o pulo maswa vai. Ia ola o mea fo ingai fai, le ingi, fai lunga, pusa le se va ai, e malingi lo i mata pe o tato to e mafofau, ia, ta ilo iai, pale ase sako experience, i lava i kaimi, au kakola iki mai, au la ua experience nga e le ngalo e kia, ia e ala e vave au, kangi, ol makua kangi vali ar ka kangi, e le kangi vang ar kangi ar whaali, ia valu popo, valu kalo, pusa le umu, ia e mana tua ngofo nge la sko nga imo koe mafau whapea, fese ngai vai kaimi o sa moia sko nga, ia, wale ko yangi me whape nga ngai vai kaimi, wale ko yangi me whape nga ngai vai kaimi, e whaiolo ka fialu ka ke makamaka ila ka pi, e sa o le lei la vale afo,
le fina ngalo o le susunga i le tuile epa. E feo lolo la pea ha peo lo ke ngofo I iwa. Awa ko kele la mako ainga. Aya ngofo lai kua il mako il ngu oso ki ngai safungi. Whakangaloa, ai sole. Ele ya se fa moi ele whainga ka pinganga o whaapusa le asko o ngai ia. Aya ngofo lai iwa, Wai ko kele il mako whale iwa le ainga se tama. E sa ungi rola ka pi le asko ngai wai whaila ka pi uka al malaya mata e vave yaso ia, I iwa. Ia, e moni le sau no hanga le sunga ia tuile epa au ngofola iwa, ka fia o ka le leia. E le saka me whaila sko ngai wanga le ala e asa ungi ale maka ila ka pia. E awa pea lao, kai minga I kuaya mako I safungi. Sa whaika alonga I ukai paia. Ola le mamau, laka pia so ia. Maa ngai al malaya ngā, la fia anga se matutu maalonga ngai fo maunga nu mele lua. Yukai paia. Sa whaila ka alonga sole. E ka kope mako ngā luenga le so lesko ngai. Ka penga mai le umu. A wha pele ol maumanga. O sau ale I luma ua makang mako makukua tole. E alu le solo. La a kuai laro inge. Alu yukai paia. Au aile se awal mako ngu. Ngale au la so mako pito nu o matawai. Saka alo la so ele ma I voile au kamasa kamiki o matole lelo ele ma ila o maka vai la so sa makua I fa fiu ai fo I kaiminga o ma lo se ale au sa maunga sa fotu ia leo kako ma kukua mai kako koe kuma kako kepa e mai se lava le asongi e la skonga ia tātou te whawhetai ai le alofa ma le anga le lei o le atua lo tātou tama o na olona alofa. Ia lea ua kai mai kako whainga malanga ia ua io kai mai whainga malanga I ngei fia kausanga. Ia lea ua ke ia ua sau lea ke ua sau ngofo I fia Malaysia. Whea kwa I fo. Ia e tofu lama tangata ia maona memories o longa o langa. Tupu e mai lai titi ia. O ngai memories ngā sa mana tua I fo ia la aso. Ao kalai kiki mai. Ia. Ole vi inga e fo I le atua. Vi inga e fo I le atua whaftai lo na lo whamalo na ngali. Ona o nei whamanu ianga. Nei o tātou ai. Ia le wake ia sau ngofo ngei aku nguu. Se fulu ma le valu kausanga o ngofo I kokongu o ngei aku nguu. Se fulu ma le valu kausanga. Ia. Oai se le langona le loto fia ma le loto whaafetai. E ui lava ina misiana I ainga I Samoa. Ai o le au nanga lava ia le lupe whaalele la tau lo o aitau malele. Ia nganga o ia kungu o tautua ina o na yo tātou ainga. Peka I kasi kausanga, peka I kasi masinga I la fuer kupe. Ai o la kako kaukua. Ai wau ia ai. E o sale me le fasa, ia sale me le fasa I Samoa. Pe se lau ka la, pe lua se lau la fo se o tina. O le vi inga mawhaftai le tua. Tau na wha mua. Ia e foi kaimi ko I kia lua kolma singa o misi le alu. Langa e kele foi me kong ai le kai whaapea mai se o tina. Ai mau le na fo mai se kupe. Malama le ia. O leo langa o tātou e whapena. Leo langa lava o tātou e whapena. Ia. O ana po. Sa o nofo lava I lo fale. Ma o maka le live I le live a le asitamali I le mai Samoa o te langona o tau si la fia o ma awha pea tau te le si la fia tamali I lea. Ia o su e lunga o Facebook ma ko follow ai subscribe ilanga TikTok. Tamali I lea si uso lea ia Mikaele mai ava mavaenga. O le pule. O le ona o le Bella's Kitchen. Pule o le Bella's Kitchen. Ai o kou sila
I ngā luenga a siata mali I olo whaatine o se tato atunu so le mo I lau kala. Ese loka fia, ese loka whawhekai. He's a very humble man. Ese loka mawala. Ele iloa ngisi. Ele iloa ngisi ka maa roa pe awhai mayanga videos wheanga yanga live ilang whako anga. Ele iloa ngisi. Ai. $1 million man ka maa roa. Ya wai yang whale inga sa mo. Bella's Restaurant. Bella's Kitchen. Awa pe ese se o tau ele o sila fia. Ya leo o whai atu. Mikaele Maiava Mavaenga. Follow langa Facebook, subscribe I langa channel, I lunga le TikTok, eo kene lope pe sanga YouTube. Ai ona po. Le live o maka le lei. Ile harvesting an ko ingo ang kamako wa makangku pepa kamako a tama loa. E palapala mayala e le uso mai le tae au o ke la ngongai o le fiafi. Ai a tau sila I le fofora mai o le konga so o se kwainga mea. So o se kwainga vegetable e ke maua ko kong o whako anga kmaan waso. Ya waia. So se kaimia o ke kau kwai isanga live. O ke makwa yo maka ya pikas o a ua ka anka sa ola I kong o whako anga. Nga ola whai whako anga whai maumanga. O ke makwa yo inspired ile wha losia le au sopo le tamari. Mo I ala ukala ke le pero. Ya soani fo ya ila tau o lo tam whai ala tau whatoanga whala au aina. Soani. Ma ngai ala maka nga po. Ma ngai ala maka nga po I langa lai malang whaasoa o lana soangi. Se hua ka fia whale a lili fua ya sole. Whawhetai uso. Mikaele Mavaenga Maiava whawhetai I lo whaamalo si au I alo mawhanau o se tātou atunu. Ele maua ma se while mule mea sole sa o asole. Ia. O whale aingala ka malo. Ele mai. Ale mea ngai humble, very humble man. Loko mawalalo. Ai o ka e loko mawalalo. Ele iloa sisi. Ele mimika. Ale mea kia kai. E aka mai ile amakangai uma. O aka lawan whailana. Lana live aga po. Paso skaimia. Ole mea leonga makua yo ingo yanga po. Tu low lava. Ole mea piko siringo ingo yanga po. O kangaka ye o ngisi o ila kou o lo maka. Ma lau vavale I le uso ya Mikaeli. Lau vavale. E lua mea nga o mai e kia. Wanga o comments a efo yanga po. Awale mafau. Awa I mai faise awa o mai mose o onga mai le live le uso ya Mikaeli. E lua mea nga o lo mafau. O le whaavalvalea. Maloko leanga. Whaavalvalea. Maloko leanga. O le ponga leo ka kouso le Samoa. O le vaaya kuloa walu lunga sesi kau mawhaia ko ao upu ngala lafuanga po. O le makua I loa mai ale vaa ma le ya o inga. Ya uia au interest se mea o ke makua I whaako oko ale le ala makamaka. Whaako oko ale la makamaka. So skai mea e sero fia po kalame le uso. I le whaamalo si au. Fesoani atu yalo mawhanau tupulanga la lo vao se tato tunu. O mai ka koa whakai ka I whaingo se o ka koa whangua sa moa o lang whangua. Mai ka koa whais ka ko ngā kamako, ko ngā pi, ka pisi, o a mea uma mawhai. Ai o leo langa leo ka koa sa moa e ola whaalango. Ua le mawhaia se mea ai ase kaa. Ai e longa e se ngaluenga. Ai o mai lunga lau vavale mai I le uso ya Mikaeli.
Makua yo i ka sa o ia. Makua yo i ka sa. Whawhetai le usa ia Mikaele ele talia o sa tarsanga. Wa ele mawhaingo kango e waku whaasoa lea. Peang whapele e se afoi. Se talia mai le usa ia Mikaele nga o whai anga po whaku. Malia le usa e mwhainga whaku sau whaasoa i lau live lea. Nanga wako kele lau le mawhau. Ko kele lau le mawhau. Ko kele au wālea. Ai ua leo e inspired mai i ngā luenga ale neita maali o tatua tunu. Ngā ona i whakai kai. Whatu lau atu lava i la kausa makua i fia ngā po kele whesiri e mawhaiona e soani mai. Wai vai le maanga ia. Fe whaasoa hai. E le i whaapea ku ia Mikaele. Le ai. O ke ai ke le fi whaasoa. No. Whai mai Mikaele. Over 50 people fe sosoangi ma ave langolango sosoangi awala kam whainga. Waka kova ai le sa moale ale kau ke manga oi. Ole fe sosoani atu isi. Ai leo mai. Kau whaleanga. Ma lau vavale mai. Ia waia. Ile kai anga popole Mikaele waile maua. Ele maua skupele uso. Ai o le ala ngā lengo kam whaia whaasoa, e waku whaasoa lea whaapea. Ai ese o kou ia lau lava vale male mawhau loko le anga e kou ke le mawhaia ma se mea se kasi. Ma pungi le leile ako. Au ar kaukala. A whaia wai ma sangi oi lo wolanga o le kaa, aisi nga oi. Alu e whailonga luenga ngā. Ai au ko ke o mai lau lava vale mai lunga. Ile por kalame male whaasoa matango fie. Ale uso ia Mikaele. Whafkai kelea ia te ole uso Mikaele. Ia waia. Se wai lea nganga vea toli. Olo la sok whangu ale saa mo koe fia laku ale pingi na sa u. Whapea. Ia. Ai maua mese soangi ia Mikaele. Whawhiang whain mele. Or ka ngaka e manga o e manguia. Ele mai fesidi. Ele mai ask Moses sosoangi. Au ka ngaka ia o kou inga makua i le mawhau mako muku le mawhau rapo i whaasoa le uso. Ia ole mea ngā e umale o langaringei ele ai masko me mauai. Ele ai mase kau mea e mauai. Ngā ole o la fia ai o la ngaoi le mea mauai. Ai whawhetai le uso ia Mikaele. I langa tiute whai pea i lea so mo i ala ukala men. E o kulon Facebook au wa ai i video ale usa ya Mikaele ianga kongala au i o hoa ngewa kipi le pi umi pi mafia pi pae. Kake aka ma kafia kwa yo kafia fale a lili fua mo i ala ukala so. Waio ka fia whale a liri fua ele mātango fie. Ia ko ke fiu ala e whainkala e laulo vale molo koleanga le uso. Ere kai e ngapole le uso. Pau ala whautuanga. Kuu. Tiu. So le. Aua koe whaianga mea ole loko leanga. Kau whaia kau whaaleanga. Ai oi o pongi. Ai manga o se manguia. Fesili a Mikaele. Uso. E fia mga o mia lau sosoangi. O au le kau ko lau konga ka mako. Le kau whai lau konga ka pisi. Le asau sosoangi i mea e kausi ai. Wai wa ai e. Le mea le aku lau lama vale ma kau whaale anga tamali anga le uso ya Mikaele. O se mea piko sidi ngā o ngā maua lalo ke le sori. Ke u whao iar kou le mama. Ko ke wa ai aku ala manguia ka ngaka. Ai aku solo muai ka ngaka makua i pāpāngo o lau ke rin whaise mea. O leo kau whaleanga. O au ia. O leo pumong ia. Makua ia o fia Mikaele ale whaingoanga. Ai whainka. Anga usa moa. O ke sau le leia e sue. Mga mielau sosoangi o le fia whaila pakapis. Ia pos pāngiangi. Spring onions sole. Akka se manga. Yo vai ak fuyangi. Yo mo fuinga harvest spring onions ka malo. So Allah. E fire felisi Allah po. Ia wala.
E maua le kupi. Le maua le kupi. So se whamole ia tato atu nuu Samoa. Aua ia whaia ngā o langa o kauwhaleanga ma loko leanga. E le ai mase mea le lei e mauai. E le ai mase mea le lei ia e mauai. Ngā o le makiwa ma sae, ngā oi, aisi, le mea kākou e mauai. Ia, kākou sila voi la. Au kere ropo le asa u whamakalai le e kākangi o li mongi. Wai au le ropo le arko i ngā whamakalai kākangi o li mongi whai mai o le taitai o le tūmalo, o taitai o le atunuu, o sui o le pālemene. Ai kere ilo, ila uava ai. Ka ilo iai ke ua sela ukala, ale upomongi ua makua i wha maua lalo inga leo langa ngi ka kasori. Tu lau lava le upu e koia kia, ai lau wa ai. Makua i wha maua lalo inga ngi ka kasori i maka e fia afe o Samoa. Mo, ia kosi sina foi la o ko le video leo. Lunga le umi aka foi sau baka toro. Wa foi lo le kakano ya mo fa au na ke me lingo foi. Ba ka mai ka mi. Ba ke le fa le me o se ka mi. Wa me o ko so ka. Ba ke le ya ko fa le ui fa le mo foi le ni o pi. Ki no ma sa no. No se me ka mi. No so. Ba ke le ya ko fa le mo le. E longo fia kangaka e kioti i ongarangonga. E whapea mea kakale o limongi. Ua makwai ave e se inga e lea kua mamalu i kangakangi o limongi. Mo i ala ukala. O te whamalu lua tu pea whapea ke ua sasi sa upu e whai aku i kako whaasoa. Ai kere i loa foi le rope kusa kakarongonga. I upu e kaukala ele ngei kangaka o limongi whai mai ua lua se fulu tausanga. O tono le palemene o Samoa. I la ua ia wa ai. Kalo whai. Au ke alofa iai. Ai se ua makua i malai a leo langa suri. Waleko iai se mele leia saumari nguku. Waleko i se mea le lei e sau mali loko. Waleko i se mea le lei e sau mali mawhau are ngei kangaka o limongi whai mai. Kere whai longa, skorasipi. Ai ko wa ai ai. Ngofo ngi malau lau. Ia le tō whai vai malai whai mai e mimika. Ai asa ko whafonga kui upu e sau rungu ko limongi. E mimika. Ole mako e mimika whaaliali wha mawalunga. Ia ala me maua kou whare kere. Ala me maua kou whare ngā maua i kupenga i ngofo ngā oi mai malai wāleli. E ke fia lau mai ke leo kou whare ma whaaliali mai ke leo kou whare. O kupenga e ngā oia mai malai wāleli. Ngai maua iau mea. Ngai maua iau mea. Ngai ngofo i lau whāngau. O kupe maafunga e ngā oia mai la kungu. Ngai ai afo i malau whāngau. E lau mai ngai la kama mai a lau whāngau. O whei no e sea kama mai a lau whāngau. Anga kama mai lau whāngau. Anga e poko. E ke lawea ia. Ngai whāngau ia ngā oia i e konga. Ai aka ngia mai lau kala. O oeles ka ngakale involved i e konga ngā oia. E whaaliali mai a elea kua. Ai whaapupula kua i maka o Kagaka Samoa i nguku malafonga e sau mai lo nguku. Ia kau mai angi o whaleui. Momor Kagaka ua makua i wha maua lunga mimika kalo whai. Whaaliali mai ngi au whale fe mai oka se whale. Ia whaleui lero peke lea kun mele ngofo ia se kalo whai eli ia o eli ili mongi. Ngā o mea maka ngā e mapunga mai lo nguku.
O e lea limongi, ngā mea maka ngā e mapunga mai I lo nguku. Kusa wa ele iloa ma, ai se a, loko ki ngā, ai se a, pingia kua kala a tō whai malai, pā ele whaku, ifi. E ki ngā le mea mongi. E ki ngā le mea mongi I limongi. Kwa ki ngā le mea mongi. O le mea ngā wa e whiki ai. Wa e lei loa se mea ke oso mai ai, kau pungi mai ai. Lau wa mio valea ngai whai. Ia ngā wa ke I aua ka lo whai sot. E sa oi asiaka. E lei ko kuri so ki ngā I rau wa mio. Anga wa oi. Alue lafi. Ai ke oso mai a pe e ke fia kaulu ilu I mai. E loa kwa ilo maka ngā. Ia vai. O whea lai ali ali me so vai pule. Nga ko kuri lo ai fufufu. Tu lou lava le upu e toi a tau. Wha ngā whangu. Wai ngofon wha ngā ser whangu. Wai oe ke sau. E mi mika mai e malau whale whi mai. Ia o lau whangau. Langa ata mai. Ne lo pe lulu whangu maho. I lau whangau pe oe. Wha maa ngalo maseo toi wha fwoi maseo pusa moa. Wha maa lulu atu. Nea ngā koi ngā upu e kongi koi ngā kaka ia. Whai mai o tai tai o le tunu. Ai ua whai ma wha ka inga leanga. I alo ma wha ngau o le kunu. E vai upu e sau le nguku. Whai mai luas fulu kau sanga o wha kau ko. Luas fulu kau sanga kong palmeng. E vai upu e sau le nguku. E puaa. E puaa. Wale ko iei se mele lei ua malaia. Ai se a ko kuri ar ki ngā I wha ngā seo whangu. Ko kuri ki ngā wha ngā seo whangu. Wakur whangu e ulu. Ia ai o ngā wale ingi la ulu le ulu. E se lole me wha ngā whangu. O whangu ia soia ngā saa mini ia. O le ulu Awa esel mea ua ue e kamalori moes whangu. Wakur whangu ue le ulu, waku ue le si ulu. Mākanga, ue maala ia, ua ko kulisi au tina, ona o awa mio pio. Ke o soawi, ke o fau ia longo, lau mai lea ka mai lau whangau. Ai makua I mamā lau whangau, lau a mio ngai whai. Ia wa ai wai loa lau whangau, le la foi. Polo fesa o e whangau ngat whangu. Ai mai ke vo kele mai kara ka mo le kurisia ua. Ia wa Oi whangu, wai le ulu, wai kingo wha ila maanga, ia kingo, ia le aru le aonga. Ia ai onga le iang na ulo le ulu. Ia ngā wholo mau ule si ulu whangu. Mākanga. Olo loko ki ngā. Olo, langa wakau kongwa ia le, wakau kongwa le mea le ulpo o le sifu I ulpo o ia oi. Oso mai loa, wa le whetā la I tō whā, wa e le sila ifo, o oe o le tamā o le tūmālo, o oe o le whaipule, ale mautafono sa mōl paliming. A wāki ria inga sau male le mawhau whaurongu. Nanga e le kukupu fuangi mea li remonts. E le kukupu fuangi mea, mo ia. E ke whiua e kau mawhai e ke whia whaaloalo mai. E leo ko iei sea whango e ke kau kala mai whaaloalo. Ngā kau kala mai loa kuai. Mo ia. E ke whiu. E le whaamaua lalo ma e whako ese. E malo wo langaringei. O le meanga e mau ea oi. O le a. Whaamai lumo maka e awhi o le kungu. Mo ia. Whaama I luma o maka e awhi o le kungu. Nanga e ke le loko I lalo. E ke le
Kaulang sala. Kaulang sala remands. Kaulang sala. Fako ese mai la kungu ia famalulu aku foi o nga ufa nga se foi fangu. Famalulu au foi o fa nga se foi fangu ya ai la se mga mi fangu ya sa wa vak de la ka wa vak ma oko. Ele koi foi se le. Ele koi foi se le. Ai te ofa uia ya o kou kai kai o le kungu o e whai o kou ma wha kai ka inga o tangata nu o Samoa. E whapenga wha ya ma kou anga ua kou file mu. Ua whialofangi whai kankangu o Samoa o file mu whai. A o kou ia o lo o kou kuku le afi ma kou whaia au wala inga ia vevesi e la kungu. Ele ulele ora ukala le ya o eli mongi ele ulele la o mela e whai. Ale kua i se se rau whangau. Ale kua i se rau whangau. E ile kai mea makua i ka e alo upo. E ile kai mea ka e alo upo o iskamai kamai kiki a whapea. Pe a whapea ele ai a se anganga loko maulalo male wha maulalo. Mo i ala ukala. O le mea fo inga e ho o ko olua lea. De ko olua lea o mau wake mai fo. Mar kama ngoi le ai fo. O kama lo o Bong Wong Yang. Kama lo Bong Wong Yang. Sei ba ai a mo wake ma Bong Wong Yang. O le la kaufa aleanga i le sus engo DNA. Sisina mai fo ila ko. Na le 5 minute fa le tia nei test wanga alfa ngal saliva fa le ngal le swap o lo saliva swap o lo va tu fa nga si ta tu tu o le fa ua na le mai level lo fa ua foi le tu no test tube ave test ia na prove la ia po el tomato mai titi ia ana o le tu ia le mele o le no wa le fa so tia nei ma mai lunga fa lo mai le tu e pe pelo mele Oni la e pe pelo mele o se mai Ioi, awa le mea na tau na le whai awa, ele o au le na, wa le mana lau manu ia so le ingo le mea le. Le foi ta welo na inga mai si mau tu singa i e alu so le lunga, ele o se mea faula le mea le. Ele o se mea fatoa amata ele tau sanganti atu nei po na tua atu po wa le mana lau manu ia so le ingo le mea le. Ia o le ala e fetu si ai sol tangata ma fiso ta isolo tangata mo so ta mai foi tangata ia te fa pe ole teine le ana sa fainga luenga malonto o luai fe le ta o mele ngol o tintiti ma le mena fainga luenga ai ma ia ta te musu tatala no atu nei mesala awa tangata lava ia la ile tonu o lona foi olana ia mi tonu wa fa pe mana akilia lona ingoa ma fa ma ni ele ona ia tu pon mele wa levanta na le fai mei awa ole umintatia ia atilina ole wa matanta no mai tangata ma matana so ta so tangata nei mea ma fai no mai tangata le ia le umina no fo ia atilia na ia ai atia ia pe tulanga le sala mana ia moni na presa no o se vai na ese na matanga tele ese matanga tele o ia o tangata lo ave foi lava ma media outlet ale la to foi lava tu e ta ua lava la o tama ai nga lunga fa mai lo na swafa matali mo tali nga yolo o avatu fa matalanga ila tuno ele no se tangata to pois tangata to lua you're looking at the whole population of Samoa ma to telo ila to so e ta ua la pe on sa no elo suma ta ua le le fa ma fainga na DNA test e fa ma ni mai elo ia na tu por fa na bene o vai le journey o tama lo mo yo mata mai la Samoa tia ia no to lua ma na to fa sa wi fa ila na mi o vale le i se ta so na nises le lo na nises se lo no si fa fine le no for time nei tai pe foi laboratorio le malana por calame mai America la mi o vale foi la vai ia ta ia o ma wer to telo tangata o no le o tangata nei o longa due mai la to foi lava au fa sala la mai le si tu tisa solitu la fono e ta uia ona ta ofia la to fa le anga yo lo fai mai lunga la to por kalame o le tau te talia tu la to pamtalanga yo lo mai lunga la to por kalame yo a fai mai la to pamtalanga o batu ta to tani yo le o langa mai o le o ta so we to e ta ua la bala ona ta ofi
Nila to whamatalanga mani vānganga wenga leanga o lo whaleanga I tamari ianga nai tātou tangata. But somewhere along the line, it has to stop. And you can't stop. But I taimina nei lano lewa matua I te tere peisi hafi fola na lewa matua I tala li la taimina. I whamatalanga re to tele mar to tira nai tātou tangata. Whaasanga I tangata nei. Proklame lea lulu po o lea pio vaoriko. Ia mara tangata nai o mara to ina lea malana tama whana le pisi saa lea e whaasoma I lava isi time post for ele. Mai o I Amerika. O le whaaleanga tangata tia. Ai tau tele koi ai kau kele I o akula ele I ko o lua lea. O koe mga kua sia uo au ka ua lo uso. Sia uo nga makaloa ngafi. Makaloa ngafi makalie fai makala malie. Or kakangi. Ava ai. Ele skangaka faalia. Ele skangaka e sau lungo le lalolangi faaliali mai po oinga ia po angianga me maua. E loko maua lalo. O wa ainge mo makamaka ianga post lungo Facebook. Pengat kasi alua kolu upu. E akangia mai ai. Kakai loko maua lalo. Mai les kangaka fo ia e so onga ngao ia I lungo ngei mea o penga kwhailangi. Ala o kala le whai aku. E les ka mai kangaka. E miliongia le mea. Mo ia. Kere ka ua kuarsuafa, kere ka ua whailaku oro au mawai. E miliongia. Kele kampangia ka maa loa I so o se skeke o le aku oro au mawai. Ai e le kai nga sau faaliali mai whaapelu ngol Facebook ma. Mo I ala o kala. Esi sila leri. Makalie ngafi masih usa makala ngoa. Ya. Kele fo I kuanga le lei nga amai se uso ya kiau. Fai mai ka kuanga ma oe I lau whaasoa. Awangi e koe ingu pe a whaisau whaasoa. Makua I o kalia le lei. Makua I o kalia le lei. Whawhetai se uso. Pea whapea e te maua mai whaasoa a se uso le nei aso. Whawhetai I tima inga le lei. Se vai. Loko mawalalo. Ai les ka mai kangaka. Mines ka mai kangaka. Mai vai o uso. A koe whaisau whaasoa. Au koe ingu. Au ke o ngā. He uma lea lau whaasoa ngai am le. Ingusau apa. Kalia ma le loko whaafkai a tonu fo I o nisi fina ngalo na o tele o tātou. Tātou uma lava. Ia o te whaato ese. Mo whaamaru lua tuai pia whaapeo le aso tausi sila mai I nisi o tātou whaasoa. Ai e whai akua wa ova se mea O le whaukuanga le anga makua I kau lo whaku ma o whaafkai ai. Mea la ia ka o kangaka. Loko maua lalo au mai whaukuanga le lei. Ai e milio ngea kangaka di. E milio ngea ka maa loa. Ia alofa te tele mo oe le uso. Tene mo se awa noa. Ia tātou e tala noa fo. Kua inga kangaka la ia. E kaunga o. E kai kaila kungu. A oe le ali mongi. Sau whaaliali mai lo whanke ma e ku mawalalo inga ka mali anga o le uso ia asiaka. Lau mai lea ka mai a lau whangau. Ima. O mea ngao I uma ngao lea fuala kungu. Ngai ke aiafu ai. Ia. O lau le mai a lo sau lau mai lea ka mai o lau whangau. A o kupe o afo lea kungu. Ngai ngofa mga oi. Ngai ngofa o ngai lau whangau. Ia wantila ia. O mai la ia sau kala I ko alua lea. So le. Fefe e so le. Wale ai askwa o i ole o le ko koru lea o limongi. O mauake. Whaku whai lau kala ia o Kousamo. O mauake. E le o se kangaka le lei. O kangaka ia ua maa vai ai ma fe vai ia. I ai whaala poko pukonga. Ai se o le fia whai mea. O le fia I loa. O le sifia makiva. O le makua I makiva lo whai akula o kala. E makiva. E sile aku ai, e lelei aka ika ia le, mauala ka ngā luenga lelei.
Kake aia ia ka ikaia ka kere o maua ngibol. Ele ka kere o lain kupiongi. Aisa mangia. Whea koi fo. Ai mamor kaka e saukau kala mai luma. E sa awai ia kota. E solo mua kaka ele mawhainga whauan ka ngaka. Nea mai. Ia la rua mai ngei ilu ia. Ia ko whāwai malai DNA. Ia le wala vea afia I fua male sunga ia kule. Anga oa ulau kule epa. Makua I whaasanga sa o ala. E whaise su ile kamalo bong yang wang. Kau wanga makua I whailo se su kamalo bong yang wang. Po yang wha maunginga. Yang kua inga lea sau le mawhau. Kangakangi. Kau ke kuwa wangoa I loa. Whapea la I o kangaka e sa o mele kau kala mai ai. Mau wake. Ia e whai keke. Ia e whai keke. Lau kalanga lu whea kia oi. Ia e whai keke. Au e ke fia kangaka. Au e ke sau. Pe ke fia kama mai. Alau kala lu whea aku. E makua I pū alo ngo. E ke makiwa. Mo ia. Ia whaangaka I ngasa uka. E saulu ilu I mai vai mai. Ia la kusiaki le se la wafe ka la kongia kulunga fai la ului. Mo wake. Ia ole wa fa lua I lenga fai mer ko lua le. Ia o uia le isa u. Ele isa wa ya I le uso ya asiaka ia maltsunga ya tule epa. Ai u fai songa onga. Ai ole au kangola ku ese ko lua le. Te o fa sanga sa akulat ko lua le o. Oifo. O bong yang wang. Ia markamo mo waki. Mo waki. Ke ofoa uia I lou le ma. I longa sau. Loa so onga sau I lunga. Wai loa umai kangaka Samoa. O oe kangaka. Musa mele ka ur kalepe mea. Kalepe mea. Kalepe elea mea. Faleanga elea kangaka. Faleanga elea. Mo ia. O ke ofo I lo fia whaadiadia ka mai. Malo o oeles kangaka kusa leia ma bong yang wang. Nga ole ngangu. Kiri lupo fia uso mai. Nga o ngangu le ingi veape le in kalama oki kalama. Ole saule sa wai oe. Sole. Wa maka ukia. Wake iau koe oso mai lunga ya puloku. Ke iar koe oso fio vaya kwa wale aia mases. Makua ingo. Kusa koe kasi alo la fikanga. Olau kamo bong yang wang. Ngar koe pauanga lau fikanga. Olau kama o bong yang wang. Olau ke vaya kwa ele fi warkakange o bong yang wang sori. Samoa. O kangaka. Pea ngofa yaku. Ua le koe mama. Aisea ua faa maa inga I maka e afe o le kungu. Kangakangi. Le iai malimongi. Ua faa maa inga I luma o maka e faa pea lako. E fia ku kangaka I lako mela e fai. Ai o au wala o saunia le li inga makua I faa maa siasi umamai. I maka e afe o Samoa ako. Ia ngarkari e mara ingosia. Male amo ka kakaya oko. O se upo e koe saule nguko kakangi o mawake. Ele ai mase ngu makaikusia e kasi e sao. Langa mena fe mai ia le o mai a inga e. Lo fai mai a inga e kia ule ngor kinkikina. Le ufo kia au. Faafia afe nga fai e mawake al meanga. Faafia. Fe au sam lenga e a. O inga kau ke lo ai. O kangaka ua makua I whamainga. Nga o sa kangi mariki a polo laiko kongo le loko aisea. Ki nga. Makua I ki nga I upua a kota ma ifo. Ma tō whai mai malairinga whai akwai. Wale ia se sila whikanga. O lea se si mea oso mai loa. Whai loa kala pepelo e whaaleanga I kamari anga o lea malea. Whai keke o eri mawaki. Whai keke. Whai keke ma oelea, walaka mai kaimira leo po whaalonga ku, whasi mai se si ia, e kako kamo po yang wang.
Ai o voi kakalau mo waki. Mo ia, langa e iai si uso sa message mai kia. Mai, e whaafsanga i le ama whale makakalau mo waki a lewa ai a kuase kaimi. Whia, ai, au ko ki whaianga mea. E whape ngā whaira kakalo polok whai mai, si uso ngā whai mai, si uso ngā message mai, make a inga le mapolok. Ai makua i ingo pipilo umai makua inga, make first cousin. Make first cousin. Le ai masesal makua inga o fia ai. Mea ngā la wālua ya whaaseo se walo inga wālua, wale se koe alo whai ai. Le al mele o whai. Soli, o hau fwoi. Au whaalongo a kua le ai a se lawe ai. Saulo i lalo, whaamawa lalo, whako ese mai. Ia koe alo lo whako ai. Ai pei tai, wale koe ia isa wango koe ku ua iai. Ua whaamainga. Ai sea, ole mea e ke fua i ngāku, e koe fua mai fo. Se i wanga ngā ua e whaamawa lalo, po yangwang, i kupea kagaka ia ke ngā o ia. Mea ane ere kai ngau mei kia. E ke sau fia lau mai, no fia mi o kongu, kau kai mai swafa lea kua mwhai mai kua is kagaka i mea pelo, kua i wo o lea fionga pāle mia, wa whai au kua inga. Ai sea, wa whaamainga oi. O au ala ia wan waku maali, e kasi al mawanga oi, limalo i kua. Mauki ngoa, e le leila lima i kua, ai le fasia o ses. Se walava ia le ngā asori, ke ofo ia o kousori. Ke ofo ia o koule, kwa i maroki, kere kou loko mo kou faku, so ke ofo, walava le ngā, mo wake, makiva elo, walava le ngā. Ke sau whaala la mai au kupe lunga ma kwa i elo alo makiva. Kwa i elo alo makiva. Tulo lava sa moa le upo e koia kia. A whapela ke whio so mei kia. Ia, sau la kawhi ko ai. Sau kawhi ko ai. Ai. Lavare ngā. Whamau lalo ia kou loko. O e whako ese la fionga pāle mia o Samoa. Ia matamu whai lango kau whai ngā umaso kako a kungu. Awale upumongia o Samoa a koa kusalo o whika ku iau se lau pasengi. Kagaka Samoa a koa ua makua i o pongi malango le pāle mia malanga whai ngā malo. Ai ngā o kagaka ua whama a e lea kua loko manganga. E fiu la, e fiu. Ai sea, ua kuua i aile kua whama a se i o ile kou i unga. Ola kalanga male upu. Kalanga male upu. O mahia ka ko pongi o mai loko maolalo. Loko maolalo, wha maolalo mele kungu ka ko pongi ka ko whainga malo. Hia, kongu fo ia e alu ngai di makausanga e sisi na kungu ele manga. Ia ka ko whainga malo, iang ko e sui lea. Al melo vai kua, sole. Ole kou o mai amar kou wha maolunga ngā waki lea inga ua kulai ua kakasa moia oko. Mo ia, kulou lama. Kira inga wa o kou kukua le afi ma kou koe mua ya o kou afi ngai ku e o ile wha avavau. Awa o limong. Ola o kara saoa. O le mea le ki ngai. O ngā wakele kuai kagaka e le o langa le ngei e le kofo se mea ka o se mingska. Wale mea piko silinga makanga. Mea piko siringa makanga e le I kai ngā kea I ai kule epa. Ngā ave kule epa skof. Nei ai. Ai sea, e lo lea kule epa. E ngā oi. E wheo lona ngā oi a kule epa ngā oi a remands. Ai sea, e lo le lea kule epa o ngā ianga se whea mali ngā oi a limongina ngā oi a malawa alele. Le ngā sau whailonga whalefa o ngā ilang wha ngau le mi mika mai e mwhai mai a ka mai ilang wha ngau. Ke ofo I lau le mā. Ke ofo I lau le mā. Whaaliali mai au mea maua I mea ngaoi. Mea ngaoi. E ke keke o lima, ke keke o vai, ke keke o nguku I mea ngaoi. E o lau whangau. Whakusa mai lau whangau. Ngā oi uma ma o kou. Lau kalanga male upu. Ai, wala warka whaasoa. E akiri a inga oso markoko maua lunga. Whamalulu atu Samoa.
Ia, e se ngangana fo I wale tau tamali I la tau whawhanga, toi whawho I mai. Toi whawho I mai. Tinama tamama tua o te whato ese atu. E fo ngai meo kau maua. Mai sit pa ia o lau whenganunga pa ia le tua. Wha mole mole, wha maa ngalo mai la tau au auna I se upu fo I sa lafo atu I staimi o tea. Ia, ele sao ngā o umanga lafo le upu Paule mea, wha maa ngalo mai la o tau au auna. Ia, pa ia male malo se tātou atunu oma, wompa anga MUSS Ma Le Fa'asoa, whawhetai la o tau langalanga sua, whai pea, I aso umar tātou maftanga, e aso tātou tuwhia ai, ia a whaia I esesi o tau e le fia I nisi o Fa'asoa, e ta lia male nganga whaaloaloa MUSS Ma Le Fa'asoa, sa o tau ti mai, ma sa o tau fina ngalo, e fe soani mai peia se awole se usoleng makarango ngafi ko yo kalia le lang fau kwanga hampo man ele pe limong kusa hampo man but he's $1 million man na alimong fa aliali fia poko mimika fa maulunga imenga oi ya fola ku ra ko ifo ai Whamanuia tele le tua I le nei aso tō nai, whai unga nei vai aso, a tātou malo lo, tā pena fo I verse 4, tātou whi aumunga ruenga, toi whamana tuatu, like, share, subscribe, I kākou channel, whawhetai tele lava I wompa anga mai so se whea, so se mea nea tunu. O na iuso a whai ori, na iuso a whaasala lau, so ngā tuila epa, I o tapuala mai Amerika, I manisi o le maua, ia lau kamoku risi, ia lato uma, natu kota, na fionga ia pesta, ia o le tautai matapalpala me Australia, ia o lau toi ina ia Mr. Molly, tarsia manuia o ele uso, ia ma o tau uma lava o le maua o tau swafa, ia o ukou lau whasala lau, ia ma kou ia lau whai ori, ma ko makota manatu ma fai ori so ole ala vala se me aluaku ya tadia ai afa pe se me le totomali fa manga lo mai time nei like share subscribe kako channel alofa tele atu MUSS Ma Le Fa'asoa mai Malaka I Malaysia fa saifua